Bä raar kɛ updates kä tin kɔn ɛ ci tuɔɔni thiaŋ tɛkɛ ti bä luɔc jɔw thi̱n tin kɔn ɛ nak kɛ naath ɛ kɛn kä media. Kɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti gɔ̱r kä media ci nɛy diaal kɔn ɛ li̱w, nɛy diaal kɔn ɛ tekɛ niɛn kä ɣɔr cikɛ li̱w kɛ ka̱ny ti kɔn ɛ lat kɛ ja̱a̱ŋ bä bä raar kɛ ɣöö bä ruac thi̱n. Kä bä raar kɛ information ɛn nhiam ɛn pɛth pɛth ɛ go̱o̱rɛ wä bä wä kä gaat Bo̱r Cäär. Information in nhiam in gɔr wä bä lar kɔn canɛ ŋa̱c mɛ wä run kɛ run waŋ kɛ thaa mi ciek kɛ thaa 5 ci ko̱r cɛ rom kä wur mi cɔal kɛ Gat Makuëëc. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Gat Kɛ Töl Cɛk, kɛ commissioner Nyirɔl. Cikɛ nyieny kɛ kɛ la ɣöö ko̱r wä run min cia nɛn ca gɔ̱r ɛnɛ kɔn ɛn ɣöö jɛn ci dhɔr mi cɔal kɛ Padiŋ cɛ pɛɛn, Padiŋ ɛ tämɛ ja tetdɛ nɛɛnɛ kɔn. Padiŋ ja tetdɛ nɛɛnɛ kɔn ala ɣöö Padiŋ cɛ pɛn tetdɛ kumɛ SPLA-IO. Min te kä Nyirɔl ci gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Nyirɔl County. Kɛ kuäär yɛn kula kuäär ala commissioner dhɔaar. Jɛn ca dhɔr mi cɔal kɛ Padiŋ ca ka̱m raar tetdɛ wurɛ mi cɔal kɛ Gat Makuëëc kɛnɛ wurɛ mi cɔal kɛ Gat Kɛ Töl Cɛk. Ce̱tkɛ min cia liŋ wä run kä brother Galuk ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth kɔ ci brother Galuk cɛ lar yɛ mi nan wä ko̱r cɛ wä raar ci ko̱r ci rom. Ɛn tämɛ kɔl weni result jɔw. Min ca lat ɛnɛ kɔn ɛn ɣöö jɛn min ŋot ka̱n kɔn päm kɛ tin kɔn ca jiɛ. Kɛnɛ nɛy ti kɔn ca käp ti te tekä. A kɛn kɔn ba luɔ̱c kɔn kɛ kɔr thaani da̱ŋ rɛw ciɛ mëë bi yɔk kɛ thiaŋ. Min bia naŋ kɛ rɔ̱dun kɛn tämɛ Padiŋ thilɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuëëc mi a thi̱n. Gat Kɛ Töl Cɛk kɛnɛ Bol Makuëëc tëë ca läŋ. Kä ca göl in däär mani cäŋɛ danɛ ci dhɔr mi cɔal kɛ Pajut cɛ pɛɛn. Mɛ pal kɛnɛ kɛ ci na nyieny kɛ kɛ. Te na ruac kɛ kɛ. Ci gaa lɔkä diaal ruac kɛ kɛ plan nɛy diaal kɔn ca rɔ ŋɔk kui̱diɛn ɣöö yɛn mi tɛkɛ mi cia lo̱k. Kuɛ a päl tämɛ kɛ kɔn lɔw. Luɔ̱cnɛ cäŋ ala ɣöö jɛn ci nɛy go̱r bakɛ nyi̱i̱kɛ yɛ ci na lo̱k mëë ca ŋa̱c pan ɛn ɣöö ci mëë tɔrɛdan cɛ tuɔɔk nhiam cieŋ ca nɛɛkiɛn ca kä jiök kuɛ a ka̱c raar jɔw mi. Cɛ dee röm kɛ kɛn cɛ dee röm nani pan kɛ thiaŋ cɛ waŋdiɛn cɛ bo̱r. Mun ɣöö kɛn mi ca naath yɔ̱a̱n mac ɛ tämɛ ci bi la ca̱r kɛ kɛ. Ci wur mi cɔal kɛ Gat Kɛ Töl Cɛk kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Gat Makuëëc kɛn pa̱nykiɛn ca declare ɣöö kɛn bikɛ nyieny gaa lɔɔkä kä ca mi lɔw jiäkɛn. Cikɛ nyieny kɛ ma lɔw kä ca mi lɔw jiäkɛn. So jɛ ruac nan ba lar yɛn tämɛ ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Padiŋ ja tetdɛ SPLA-IO. Cɛ naŋ mi lar yɛ gɔaa ɣöö Padiŋ ja tetdɛ SPLA-IO thilɛ Gat Makuëëc mi a thi̱n cɛ pɛn tetdä diɛn. A ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ min ci duɔth jɔ̱ɔ̱r thi̱n ba repeat again min ci duɔth jɔ̱ɔ̱r thi̱n kɛ kuak ti ca jɛ thi̱n kɛnɛ nɛy tin ca käp tëk ti tëk. Ka̱n pekdiɛn ni ŋa̱c kä jɛn ka̱n ni lar a ɣöö jɛn ba kä ka̱m raar ŋot dee yɔ still ba gɔ̱a̱r yɛ. Ruac in dɔ̱ŋ diɛn ni ku pɛth ɛlɔ̱ŋ ɛn go̱o̱rɛ ɣöö bia nɛmɛ bia ciakɛ pɛth a wä piny kä nɛy tin diaal kɔn in cɔal kɛ gaa lɔɔkä tin te dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Wuror County. Ɛn ɣöö jɛn nɛy tin kɔn in te dhɔr mi cɔal kɛ Ayod kä barak diɛn. Nɛy ti kɔn in te kä barak kä Ayod kɛn cikɛ kac raar mi wä run ala ɣöö jɛn ca na dee kaŋ a kɛn wä kɛ gua̱a̱k ko̱o̱r ëëdan ɛ nyieeny kɛ na mi te go̱thi̱n. Cikɛ dee kac raar ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn i̱ wa kɛ wa man i̱ go̱. But ruac nan in ca lat ɛ täämɛ nɛ kɔn piny cikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p Paluɔny ala ɣöö kɛn cikɛ cop kä Paluɔny. Kɛ gua̱a̱th mi döŋ ti ɛ bikɛ cop kä yɛ kä Pathai go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn gar diaal te kä dam ɛnɔm an täämɛ Pathai bɛ cunh rɛy kɛ jɛn täämɛ. A jɛn plan i̱ ca rial kä kɛn kä jɛn nan ku wur mi cɔal kɛ Bol Makuëëc kuɛ mac lɛ yɔt kui̱ mi ko̱ jɛn go̱r kä jɛ ba na kula ga̱a̱dä kɛn. Duŋdɛ ɣöö ji̱n tuŋ nan te kä Pathai ŋäcni ɛn täämɛ ɣöö bi tekɛ ko̱r ɛ täämɛ ɛn täämɛ. Cikɛ cop kä Pathai kɔ kɛn cikɛ jiɛɛn kɛ kɔr thaak da̱ŋ rɛw mi nan. Ɛn täämɛ la ɣöö kɛn ban kɛ ni dhɔr mi cɔal, cikɛ jiɛɛn kä Paluɔny, sorry, cikɛ jiɛɛn kä Ayod, kä barakdiɛn kä Ayod. Pek in ka̱n kulɛ ŋa̱c ɣöö jɛn kɛ arbiɛni da̱ŋ di kɛn jäl kɛ arbiɛni. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö kamɛ nan jɛn puɔ̱nydɛ mi ci na wä jiɛc na kɛ cio̱o̱ŋ kam dhɔaar mi cɔal kɛ Paluɔny kɛnɛ Pathai mi ci jiɛɛn kä Paluɔny bi kä Pathai la tɛk kɛ thaak ni bärɔw kɛ cio̱o̱ŋ. Lakin kɛ arbiɛc dɔ̱ŋ dee kɛ la thaak ni da̱ŋ rɛw. Kä kɛn jäl kɛ arbiɛni. Mun ni ɣöö jɛn bɛ cop kä yɛn tämɛ yɛn gaat kɔn ti dhɔr mi cɔal kɛ Paluɔny. Bɛ cop kä Pathai bɛ cop kä yɛn tämɛ. Rial a rɔɔdun kä yɛn i̱ kɔn te kä Pathai ɛn ɣöö ko̱r ja benä. Ci a duc ca kac raar min te barakdiɛn min te kä barak dhɔaar mi cɔal kɛ Ayod County ca kac raar kɔ jɛn bɛ kä Pathai. Nɔmɔ information ni pɛth pɛth kä go̱o̱r ja gaat Bor Cäär ɛ ŋäc ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Min ci a duŋ gat ama kuëë ciɛl ɛn ni ti kɔn te gua̱a̱mɔ kɔ thiäk yɛn kɛ jɛn gua̱a̱mɔ plan ni ti kɔn te däär tin cia la gua̱a̱mɔ. Rial a rɔɔdun kä an pɛth ɛ kɛ ɣöö jɛn bia go̱r ɣöö jɛn bia kä ŋa̱ kɔ jɛn ɛ jɛn plan ni ca go̱r kɛn. Kä cɛ nan kɛ yɛ bä tämɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ thiaŋ. Cɛ nan kɛ yɛ bä kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ thiaŋ ɛ dan ɛ cia ji̱ kɛ kɔn tha̱a̱ŋ jɔw. Cɛ nan kɛ yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ thiaŋ ɛ dan ɛ cia ji̱ kɛ kɔn tha̱a̱ŋ jɔw go̱r kɛ nɔ ba yɛ kulɛ gɛrɛ kɛn duŋdɛ ɣöö jɛn kɛ ɣöö cia rɔ rialikä. Ŋa̱thɛ jɛ gɔaa ɣöö kɛn diaal pua̱nykiɛn can to̱o̱lɛ kek bɛ to̱o̱l ɛn täämɛ. Kɛ kɔr di gɛn ti bee to̱n täämɛ kek bɛ to̱o̱l. La̱rä ni yɛn diaal läärä ɣöö yɛn gaat duany kɛ näärikun tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Wiaa raar ɛn täämɛ la ɣöö gua̱thkun diaal kɔn cia rɔ thɛt thi̱n, cia ŋa̱t kä duun la thi̱n. Ɛn tämɛ la wä jɛn bɛ röm kä yɛ. A jɛ ruac ɛn go̱o̱r ɣän ɛmɔ ɣöö ba la̱r yɛ, ɣöö jɛn cɛ jiɛn kä Ayod. Nɛy ti kɔn ɛ te kä Bara kä Ayod, cikɛ jiɛn. Cikɛ jiɛn ala ɣöö ka ben ɛn tämɛ ca pal luɔny rɛɛt piny ɛ kɛn i̱ wän. Ka ben kä Pathai ɛnɔ, bikɛ cop kä yɛ. Bikɛ cop kä yɛ gua̱a̱m mi duŋ ti̱i̱t ɛ tämɛ. Yɛn nɛy ti kɔn te kä Ayod. A ruac ɛn ɛmɔ jɛn an ɛ go̱o̱r ɛ ba la̱r kɔn. Mi dɔ̱ŋ diɛn go̱o̱r ɛ ɣöö bä nyɔk kɛ nöŋ raar kɛ ruaacni tëë kɔn tëë nɛn yɛn kɛ kä social media. Tɛmɛ mi tɔt mi go̱o̱rä bä ruac thi̱n kɛ duŋ dhɔaar mi cɔal kɛ Pajut. Pajut ni cäŋɛ dɛn ɛ ca ko̱r ca tɛɛr rɛy dɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ IO kɛnɛ ji̱ kumɛ. Nɛy tëë diaal ɛ kɔn tëë ci ben. Cikɛ riaw ciek kɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Wi̱i̱ Aradiw. Mi ŋäc yɛn mëëdan ɛ ci kɔn tuɔɔk Wi̱i̱ Aradiw jɛn ɛ ci tuɔɔk kä Pajut cäŋɛ dan. Kɛn tëë diaal tëë kɔn ɛ te rɛy gua̱a̱th ɛmɔ tëë kɔn ɛ kɛn ci ben ci tɛth kɛ kɛn dɛn kɛn diaal te ram mi ci rɛk bäl. Kɛl kɛl kiɛn dee kɔn ɛ te tëëk kɛn ɛ te kɛn ɛ dee kɔn ɛ ni ya käp. Mi luɔ̱n ɣöö mëë cakɛ ŋa̱c ɣöö cikɛ ciek ɛ ji̱ Wi̱i̱ Ar. Ala ɣöö cikɛ la liaay cakɛ ba̱ny diit. Thilɛ ram mi ci tetdɛ la̱th thi̱n kä thilɛ ram mi ci ɛ go̱r ɣöö bɛ kɛ rol. Mi go̱o̱rɛ ɣöö bä kulɛ la̱r yɛ yɛn i̱ ti kɔn dɔ̱ŋ bi ruac in te mɛ lar kä jɛ ca Pajut ca nyɔk kɛ mi ca käp ɛ kɛn ɛ kac. Pajut ca käp ni jɛ duŋdɛ ɣöö nɛy tëë kɔn tëë te thi̱n ka̱n kä woc. Kɛ nɛ kɛn ɛ diaal ɛ kɔn ca go̱r ɣöö bikɛ ben rɛydɛ ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ ben thi̱n kɛn nɛ kɔn puɔ̱th. Gua̱a̱th ɛ dan ɛ liŋ yɛn ɛ thiɛŋ ɛ bä na ben nyieny thi̱n mɛ kukɛ lɛ wee bä kɛ rɛy kɛ jɛ jɛn cikɛ wä jiɛɛn kɛ nhiam cieŋ ca Pajut ca dhɔ̱ŋ. Cikɛ ben kɛ nhiam cieŋ. Ala ɣöö cikɛ ben kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Tiam. Cikɛ ben kɛ nhiam cieŋ kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Tiam. Ca Pajut ca dhɔŋ rɛy kɛn kam dhɔr mi cɔal kɛ Tiam kɛnɛ Pajut tɛkɛ 20 kɛ cop. Tɛ 30, sorry, tɛkɛ 30 kɛ cop. Ala ɣöö dhɔr cɔal i̱ Tiam a thiäŋni kɛn kɛnɛ yuac kä jɛn gua̱a̱th tëë puɔthdan tëë thi̱n. Bä yɛ la lär ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱ny nɛn thiaŋ ɛ dan ɛ cikɛ cu wee bäkɛ ca kɛ cu nyɔk kɛ mi nyakɛ kɛ juɔc ɛ kui̱ wee kä Pajut. Pajut thiäŋni jɛn kɛ dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä kɛ Duk. Pajut kɛnɛ Duk ala ɣöö kɛn puɔ̱nydɛ jɛn buɔtda ɛnan ku la wä la wä kä Gatdiaŋ ci ku ciaar ni kɛ rɛy waŋ kɛ jɔk wec cikɛ ben kɛ rɛy waŋ ala ɣöö jiɛc kɛ kɛ Gatdiaŋ cikɛ ben rɛy waŋ. Cikɛ ben kɛ tuɔ̱ŋkiɛn 30 kɔn tuɔ̱ŋ 30 diaal ca kɛ juɔc raar ɛ cua ɛ gaat nyɛ jiaar da̱ŋ rɛw. Ɛ kɛɛnyɛ jiaar kɛnɛ pekdɛ gaat nyɛ jiaar da̱ŋ rɛw. Ɛ wur mi cɔal kɛ Mac Kiɛr kɛnɛ dämani Lɔr Jɔk. Gat ɛn pek kɛnɛ gat ɛn kɛnɛ kɛɛnyɛ jiaar. Kä kɛn ni cua latdɛ cua latdɛ kɛn cäŋ ni ni ɛn puɔ̱ny nɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ rɛy ji̱ cieŋ. Thil ram mi ci kueer. Mëë ca kä cu lɛl in tuɔ̱ŋ 30 diaal luakä ni ɔmɛ nyɛ jiaar. Gaat nyɛ jiaar da̱ŋ rɛw kä rɔɔdiɛn ɛ kän diɔ̱ɔ̱kdiɛn ben bä. Gaat nyɛ jiaar da̱ŋ rɛw ko kɛn 30 gaat nyɛ jiaar. Ɛ wur mi cɔal kɛ Kidi̱t jaak kɛ wur mi cɔal kɛ Mac Kiɛr jaak kɛ Lɔr Jɔk jaak. Kɛn na kɛn gaat nyɛ jiaar cu ro̱ŋ ɛ kɛ cäŋ ni gaat bo̱r cär kɔ̱kiɛn kɛn ɛ lɛl lakin cua kɛ yoc joc. A jɛn ɛ jiök yɛ thiaŋ ɛ wä ti diaal ti bikɛ bä raar kɛɛl. Min bä kulɛ la̱r yɛ yɛn i̱ diaal kɔn ti li̱w kɛ dhɛk gɛni. Yɛn mi kän yɛn nɛy nɛn a kän nɛy bä raar kɛ ti kɔn lɛ wee wan thimɛ dee mɛ tɛ̈th thi̱n mɛ tɛ̈ gua̱a̱m ca käp ba la̱r yɛ ɣöö ca gua̱a̱th ca käp. Kɛ ɣöö käp dee ciɛ jɛn pediɛn thi̱n ciɛ jɛn. Cikɛ kɔn wuɔ̱n i̱ dan cikɛ wuɔ̱n kä wa̱a̱n in däär cieŋ. Däär cieŋ lɔɔkä kɛ ɣöö däär lɔɔkä kamdɛ kɛ la ɣöö ɛ mi la liŋ yɛn ɛ. Ɛn bi ɛ puɔ̱nydɛ ŋa̱t kä mi di̱t jɛn ɛ wa̱a̱t. Mëë cikɛ jiɛn ɛ cikɛ wä ni kä wa̱a̱t ɛ ŋa̱t yɛn ɛ wä tekɛ rɛy naath. Mun ni wä thilɛ mi pen ruac mi la thuɔ̱k. Ŋän wanɛ mɛ gua̱a̱t ta̱a̱ thi̱n gua̱a̱t ca käp ɛ kɛn. Ba la̱r yɛ jɔc ɛ ɣöö jɛn ca gua̱a̱t mɛ ca käp. Duŋdɛ ɣöö a matter of time ba nyɔk kɛ luc jɔk. Ciɛ jɛn. Kɔn nɛy ti kɔn nyieny kɛ naath nɛ mɛ ko̱r jɔk ɛn ko̱r jɛn ɣöö ba gua̱a̱t ɛ buɔ̱k kɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Bɛ te thi̱n kä kɛn ba rɔ tɛt ɛn täämɛ. Kɛn ba rɔ̱diɛn tɛt ba ɣɔn ɛ puc a la̱r yɛn i̱ gɔaa ca bi cu lɛl i̱ jɛ luäth. Kɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn tekɛ ŋäc kɛn ɛ ɣöö jɛn la̱th kä kɛn ɛmɛ. A jɛn opportunity diɛn ɛn la̱th kä kɛ mi wee wä tuɔɔn wee jɛn ba kä yɔny thi̱n ci kɛn ɛ nhök rɔ̱diɛn. Mun ni ɣöö mi wee wa tɛk kɛ gua̱a̱mɛ ca buɔ̱ bä raar ɛ jɔc bä i̱ jiök gua̱a̱mɛ ca buɔ̱ ca naŋ ɛ kɛn. Kiɛ jɛn. But liɛŋɛ jɛ a gɔaa ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Pajut thilɛ ram mi a thi̱n. Pajut thilɛ ram mi a thi̱n duŋdɛ ɣöö puɔth jɛ a thaar Pajut. Kɛ liw cɛ nhiamdɛ nhiamɛ mi cɛ moc kä cɛ jɔk ɛmɛ cɛ moc jɛn ɛ ku yɛn ɛ lɛ liŋ thiaŋ kä gar kä kuäär ni gar gat luaani Marial. Ŋäni cia liŋ thiaŋ kä gar gat luaani Marial mɛ jiök jɛ am ni̱nikun diaal ca kä bä ŋuɔ̱t. Ruac mi ci kɔn bä yɛ la läär kɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t ɛ ɣöö gua̱th diaal ɛ kɔn ɛ jäl kɛ thi̱n ca kɛ kui̱c. Ŋa̱ckɛ jɛ mäni step diɛn ɣöö cikɛ ci kɛn wä ci wä wi̱ni. Lakin Pajut mi wä kɛ wä rɛydɛ kä wä rɛydɛ. Kɛ ɣöö kɛn go̱rkɛn wä ba lia̱a̱ tëë kɔn tëë ca lia̱a̱ yɛ kɛn. Tëë ca bä lia̱a̱ yɛ ɣa̱c ɣöö go̱rkɛn wä ba kä wä jɔl kɛ ner. Ciekɛ mëë ci puɔth diɛn ɛ nhiam mëë cɛ ben. Puɔth diɛn ɛ nhiam mëë cɛ ben mëë ca nɛn ɛ kɛn. Cikɛ dual. Okay. Cuarɛ nyɔk kɛ lɛ jɔk. Mun ni ɣöö ram mi wä kac ciɛ mi kua gɔ̱r ɛ kɛn. Mi cɔal i̱ Gäräŋ Tɛny ciɛ kua Gäräŋ a Tɛny mi la tuar kä ŋa̱t kä wanɛ mi la kä diit, SPLA. Ca nɛn wa jɛn tɛkɛ puɔth but ciɛ mäthdä. Ca nɛn tɛkɛ puɔth mi ca jɛ kä ŋä. Gɔrɛ jɛ ca Pajut ca ri tɛk ca nyɔk mi ca käp ɛ kɛn ni kɛ ŋut ɛ kɛɛl. In tɛmɛ bi na wä math ni kɛ cay kä ŋa̱t kä but dɛ kac. Ɛn wur na nɛ dan nɛ berɛ ilɔ kä run mɛ ba na bɛ juɔt tiɛt ɛ thɔr la Kuɔl Manyaŋ Juk in wa ci ben front line. I̱ bɛ ko̱r bɛ jɛ bɛ guiy. Mëë dan cɛ kɔn ben rɛy lɔkä. Tëëkɛ mi cɛ kɔn lät kä na wiɛ na jiɔ lɔ wä tiɛt thɔaar. Mëë kualɛ la̱r wä rɛ panɛ dan rɔ jɔ ŋa̱t kä ca nɛ jiɔ tiɛt thɔaar. Mëë wëë ben ca jiɔ SPLA cua nyɔk cua la jiök ni SPLA wä yiëë. Kɛ wä jɛn tëëkɛ bulbuli. Ɛn tämɛ gua̱n di̱i̱t ɛ gua̱a̱r dämɛ ti nyuur ɛ thi̱n ɛ guɛy jɛ wä kɛn pa̱nykiɛn bikɛ leny raar nɛnɛ. Ŋän cä bä wä kä tin diaal kɔn a rɔ̱diɛn bäŋ ni ŋä raar kɔc jiɔ yɛ ɣöö duŋ pa juɔ̱ɔ̱r ɛmɔ forget about it. Ni cäŋ ɛ dan ɛ cɛ tuɔn wä jɛn puɔ̱nydɛ ci nɛ kɔn cikɛ wä rɛydɛ ca liay ti kɔn wä liɛl ɛ cɛ rɛy duŋ wä ya̱a̱r. Jɛn ca kä pal thi̱n, okay? Bä yɛn diaal jiɔ wä nɛnɛ cuarɛ diɛl kɛ ti kɔn a gɔ̱a̱r kɛ kɛn. Ŋän mi wɛ tekɛ mi wä kɔn wä gäŋ bä ben kä kɔn kɛ wä ko̱r. Ɛn ko̱r yɛn gua̱a̱ ca rɔ tɛt thi̱n mi wɛ wä tuɔɔk bä ben kä yɛ bä yɛ lar thuɔ̱k. A yɛ cɛ lɛl. Ca dho̱r da̱ŋ diɔ̱k. Ti la dɛr wei, wi̱i̱ da̱ŋ diɔ̱k. A la wei inan a lar kɛ ŋäc yɛn ɛ ɣöö dhɔran cäŋ nuɔ̱ɔ̱rädan. Mi cɔal kɛ yɛ ciɛ nyɔŋ la lät yɛn kɛɛl inɛ. Ɛn dhɔr ɛ dan ɛ liŋ yɛn ɛ thiaŋ i̱ ca cua̱th ɛ kɛn ɛ dhɔr mi ci na jiɛɛr rɛydɛ. Kɛn ɛ diaal cikɛ ben rɛy ni cieŋ ɛ dan ɛ ci gua̱a̱th ɛmɔ cɛ la thiöl köör. Ci nɛy diaal ji̱ ciëëni diaal cikɛ ben rɛy ca kuakiɛn diaal ca kä ɣööth ɛ kɛn. Kä ca dhɔr ca cuɔ päl ca päl ɛ thɔŋ ɛmi. Mëë cikɛ cop ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛn pa̱nykiɛn bɛ kɛ dɔ̱ɔ̱riɛn cua mac cok kɛn ɛ kɛn i̱ ba wee ca dhɔr cua̱th go̱r kɛ ɣöö ba rietkiɛn ba kɛ fulfill. Ciɛ jɛn ca wi̱i̱ dhɔr wi̱i̱ kɛl. Ala thok duël ji̱ dho̱r da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ waŋ ɛ kɛn. Okay. Ca kɛ waŋ kɛn, but thilɛ ram mi ca ji̱ rɛydɛ kä thilɛ ram mi dhɔr mi ca päl, ca päl ni kɛ gua̱ ni mëë ci ko̱r pa juɔ̱ɔ̱r cɛ röm. Ci ji̱kɛ cikɛ ben däär cieŋ, ci na ben däär cieŋ. Kɛ ni di kɔn la tekɛ dho̱r raar kä bi tekɛ dho̱r cieŋ kɔn Lɔw tɛl lät mɛ la lät kɛ kɛ. Lɔw la lät kɛ kɛ rɛw la ti kɛ dhɔr raar kɛ dhɔr in te rɛy cieŋ dhɔr raar ma jɛn gua̱a̱ la puɔ̱r kɛ bɛl thi̱n ɛ kɛn Lɔw ka kɛn di diaal ma ci ruɔ̱n ni la puɔ̱r kɛ raar wuni mi. But dhɔr nan in cieŋ kɛ gaa la tɛ rɛy la tɛ däär cieŋ. Luni wä dhɔr mɔ la wä cieŋ nɛy tin diet tin diet ni kɛn gaa la tekɛ däär cieŋ kɛ jɛn gua̱a̱ mɔ jɛn gua̱a̱ la te la cieŋ jɛ bɛ jɛ. Ɛn dho̱r ɛ tɔ̱ kɛ wi̱i̱ ti kɔn ca kulɛ ruth ɛ kɛn ji̱ dhuaar ɛ kɛl ɛmɔ jɛn ca kɛ cuath ɛ kɛn kɛ dho̱r da̱ŋ diɔ̱k la wä den ɛ lar kɛ family na̱ŋ diɔ̱k kärɔ̱diɛn. Ɛ tëë kɔn ɛ ca bat kɛ ti̱i̱t ca ruth kɛl ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ ca cuath ca juɔc ni naath ɛ kɛn ba kul wä ya dhɔr cuath lakin ɛ dhɔr mi thil naath. Thilɛ kua kɔn ti ca waŋ rɛy ɛ kɛn bat ca waŋ ni pa̱ny juaacni. Ŋut is still thilɛ mi dee kɔn thi̱n kɔn juaac ka dɔɔr. Ba kɔn nyɔk kɛ mi la̱t kɛ kä nɛy ti kɔn bä ci bä tɔ̱ɔ̱c dɔɔr kɛ ɣöö kɛn tekɛ cieŋ rɛy. La̱rä yɛn diaal lär mi thuɔ̱ɔ̱r ni jɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn an ci rɔ la̱t tämɛ lakin bɛ röm kɛ naath tämɛ dhɔr mi cɔal kɛ Pathai. Bɛ röm kɛ Bo̱o̱r Da̱a̱ŋ tämɛ, Bo̱o̱r Da̱a̱ŋ, Bo̱o̱r Da̱a̱ŋ. Bo̱o̱r thok kɛl, Bo̱o̱r thok kɛl, Bo̱o̱r thok kɛl, Bo̱o̱r thok kɛl. Ŋa̱thɛ jɛ gɔaa wä jɛn thok duëël ɛmɔ bɛ pɛn thi̱n ɛ tämɛ, thok duëël ɛmɔ bɛy bɛy. A thok duëël ɛmɔ bɛy bɛy. Bo̱o̱r thok kɛl ja thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Thilɛ mɛ bi ŋä di̱i̱r thi̱n ŋa̱c jɛ gɔaa wä jɛn wur rɛɛdan nɛ lar jɛ. Ŋän te ri̱n mɛ lar jɛ mɛ dan ca jiö ji̱n. Mi ji̱n bi wä kä köpɛ Europe kä Lɔw. An ciɛ kac. Mun ni ɣöö Bo̱o̱r thok kɛl tɛmɛ bi ɛ bap. Ŋa̱thɛ jɛ gɔaa Bo̱o̱r thok kɛl rial rɔɔdu kä. Ja ben nan täämɛ. Kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti täämɛ banɛ liŋ wä cɛ röm kɛ Bo̱o̱r thok kɛl. Dhɔr mi cɔal kɛ Pathai. Ti̱ti̱ kɛn kɔn nööŋä raar plus ɣöö jɛn ci dhɔr mi cɔal kɛ Padi̱ŋ cɛ pɛɛn. Wur mi cɔal kɛ Gatke Töl Ciɛk kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuëëc ci Lɔw diaal ruac kɛ kɛ. Mi cieŋ tɛk kɛ lia̱a̱m bi tuɔɔk walɛ gaat diaal kɔn li̱w kɔɔriɛn ba ciɛn ni kɛ kɛn ca bi ciɛn ni Lɔw. A jɛn ɛ kualɛ go̱o̱rä kä, go̱o̱rä kä däär ni mëë ca dhɔr mi cɔal kɛ Pajut ca käp. Ci nɛy diaal cikɛ biɛt. Ca jɛ go̱o̱rä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi na bikɛ wɔɔkɛ. Wa dɔ̱ŋ ba wi̱c jɛn ca̱r. Today mi ca ŋäc kɛn ɣöö ci dee diɛn mɛn jɛn puɔth jɛn liŋ yɛn ɛ ca na rɛ. Ŋäni jɛn la la̱rä yɛn ɛmɛ bä yɛ jiök ɣöö i̱ tëë duɔ̱ɔ̱p mɛ bäkɛ kɛn kɛ jɔk cieŋ kɛ gua̱a̱th mɛ nɛnɛ. Ɛn tämɛ kui̱ kɛn nɛn ɛ ŋot kän thia̱a̱m ɛ jäpɛ. Kä jäpɛ bä jɛn puɔ̱nydɛ mi wee wä tuɔɔn ɣöö jɛn ba ruac ɛmɛ i̱ bɛ la thuɔ̱k kɛ kɛ kä dɔ̱ŋ bɛ thia̱a̱m bä kɛ duɔ̱ɔ̱p köpɛ lakin bɛ ro̱ŋ ɛ dɛŋ di̱t. Gaat Bo̱r Cäär ca rɔ̱ diaal diaal kä yɛn Nuääri diaal kɔn li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ gaat Bo̱r Cäär kɛnɛ gaat nyimani dua̱a̱ny. Thilɛ mɛ bikɛ to̱l. I'm sure ɣöö buɔ̱m Nuääri, Kuoth malä bɛ buɔ̱mdiɛn bɛ rep ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Bo̱r Cäär kɛnɛ nyimani dua̱a̱ny bɛ buɔ̱mdiɛn bɛ rep ɛlɔ̱ŋ. Mun ni ɣöö jɛn thi̱i̱k ɛmɔ ba to̱l ɛ kɛn. Min bä kulɛ la̱r kɔn i̱ diaal kɔn te kä media ni ce̱tkɛ min an in canɛ ŋa̱c. Mi tëëkɛ mi ca la lat kɛ ja̱a̱ŋ, a ca lat ɛ ja̱a̱ŋ, cuanɛ jɛ ciɛ kä platform ni kɔn nen man kɔn thi̱n. Kɔn nɛmɛ jɛn thokdɛ kä jɛ näk naath. Mëë nɛn yɛn a thiaŋ ba raar kɛ video tɔɔdɛ dan ba raar kɛ nɛy ti di̱t. Ci lɔcdiɛn cɛ jiath. Thilɛ ko̱r mi ca tɛr kä Pajut at all, at all. Ko̱r ɛ pan bɛ nyieny kä tiaŋ. Cɛ bɛ rɛy kɛ tiaŋ. Mi luni ɣöö jɛn tëë thi̱n mi dɔ̱ŋdiɛn kɛ duŋ dhɔrani a yöt ca kä gäkä raar kui̱ mi. Dup diaal tin kɔn tin wëë raar ca kä gäkä raar a i̱ ɣöö cɛ gua̱th diaal tin kɔn te piny cɛ kä käp. Okay. Ci duɔ̱ni ni ɛn puɔ̱nynɛ barak ɛnan te dɔr wei ca kä ga̱r rɛy. Kui̱ mi wëë ja̱a̱ni mi kä kɛ cikɛ bi coth. Kui̱ mɛ bek kä rɛy lɔkä mi bɛ cikɛ bi coth mi luni ɣöö jɛn. Kuanɛ jɛ päl a te gurgur däär nɔmɔ yieen rɛy mi a buɔr piny kɛ yiet ɛ ciek. Ciɛ jɛn kɛ ɣöö män mi tueth kɛ mi cɛ rɛy buɔr piny kɛ yiet ɛ rɛy la bɛ wuthni kɛ ji̱ jɛ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ wur mi cɔal kɛ. A wur mi cɔal kɛ Pul Wäär Diɛw. Min cɛ la̱t gua̱a̱th ɛmɔ mi cɛ rɛy nyäär puɔ̱t a lar yɛn i̱ gɔaa. So ci Pul Wäär cɛ kɛ gäkä rɛy kui̱ mi kɛɛliw mi guic kɔn ɛ dee wä kä gaat kɔn ci lɔcdɛ ku pay wä piny. Ci gaat Pul Wäär kɛnɛ a i̱ ɣöö te gua̱a̱th ɛmɔ ca gaat ca kä gaat rɛy kɛn thilɛ mi bi dhɔran jɛ. Thilɛ mi bi gaat kɔn bikɛ jɛ ca gaat kɔn ben ɛ wur jäŋä kɛnɛ wur tɛtdä. Wur jäŋ kɛn wut tɛt ca gat kɔn mi na kɛn. So ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ nɔŋ ɛ raar plus wä yɛn nɛy tin kɔn ɛ ci yio̱o̱kun cikɛ cop kɛ contribution te nhiamdan. Cä ciötkun cä kɛ bi cual tämɛ kɛ kui̱ kä mi lɛ rɔɔdɛ. Kɔn nɛmɛ te wanɛ mɔn tämɛ ɛn tiecdä tämɛ niɛm a ta̱r ruac tämɛ wi̱cä jaani wi̱ni mi. Kä nɛy niɛn ni na nyuurä. Mɔ yɛ ŋäkɛ wä ki̱t yɛn nɛy diaal kɔn cä ciötkun cä kɛ jɛ bäkɛ bi cuɔl nuääri. Bä report ba bɛ la̱t kɛɛl liɛpɛ nɛy amäni ɣöö jɛn ci nɛmɛ cɛ rɔɔdɛ kui̱r. Nɛmɛ jɛn thokdɛn täämɛ la ɣöö mi nhɔk Kuoth ɛ banɛ cu thol i̱ yio̱w tin kɔn in görkɛ. Tin görkɛ ni ŋa̱t kä. Yio̱w ti kɔn in görkɛ ni ja̱th wen a Bor kä ɣöö jɛn bɛ tööl Bor bɛ tööl. Canɛ bɛ tekɛ tuut dɛy ɛ kän Bor ɛ kän ɛ tööl. Canɛ bɛ tekɛ tuut dɛy ɛ kän Bor ɛ kän ɛ tööl. Mi luɔ̱ni ɣöö wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk. Ci Kuoth ɛ nööŋ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ yɛ go̱r in duun South Sudan ɛmɛ ɣöö jɛn bɛ thil thi̱n ɛ puɔ̱ny cien. Puɔ̱ny cien ɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri thuk. No̱o̱ŋ ni jɛ gua̱a̱th ɛmɔ la ɣöö Kuoth mi nhɔk jɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk. Kɛnɛ nɛɛkɛ diaal kɔn cikɛ ben kɛɛl bikɛ wuurɛ bi ja̱a̱n ni ɣaar biɛ mi jɛr kɛ kɛ. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ la̱r ɛ yɛ ɛn ɣöö cuanɛ ɣöö cuanɛ jɛ luth dhɔran bumɛ tet kä buɔ̱m ɛn te thi̱n a buɔ̱m Kuɔth Nhial ko̱r tɛɛr kɛ jɛ Kuoth. Kuoth tɛɛr ɛ ko̱r. Thilɛ mi bi kɔn mec luɔc jɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan gul can rɔ bi gul. So ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ nöŋ ɛ raar yɛn i̱ ti naath diaal luaŋä kɔ biakä cia kä jiök ɛ Bor thok kɛl, Bor thok kɛl, Bor thok kɛl. Bor thok kɛl wä yio̱l, yio̱l da̱ŋ. Bor thok kɛl bɛ raar, Bor thok kɛl bɛ raar. Ala ɣöö ja benä. Kä jɛn jayɛ ni jayɛ dhɔr bo̱r. Ŋa̱a̱thɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ŋa̱a̱thɛ jɛ gɔaa ɣöö cikɛ bi cop kä Ayod. Jɛn ba yɛ lor dhɔl kä Ayod ba tha̱a̱r yɛn wä nyɔk mi wakä. Ba kä wä nyɔk mi pa̱a̱th kä rɛy gɔaawni. A jɛ ruac in go̱o̱rä nɛmɛ ba lar kɔn Kuoth malä Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ bä luny jɔw. Bä luny jɔw mi wä tekɛ miɛ tia̱a̱ lar kɛ ro̱o̱diɛn ɛn gua̱a̱ mɔ bä luny jɔw. Ŋäni Kuoth kä te kɛɛl kɛ yɛ ban lɛ jɛn walɛ. Bye for now.